He encontrado la tumba de Sargeras. Vosotros, mis fieles siervos, debéis quedaros aquí y guardar la entrada. Si esa maldita vigilante ha conseguido llegar a la isla, intentará seguirnos. Illidan, sabía que lo encontraríamos. Tendremos que abrirnos paso a través de las defensas de los Naga para seguirlo. Hace mucho tiempo encerramos a Illidan bajo tierra. Tengo intención de volver a hacerlo. ¡Deprisa, hermanas! Hay que detener a Illidan, cueste lo que cueste.